Nā, hei āta tohu i te kotahi tau kua hipa me te 51 i mate, kua tahuri te mātanga tā moko nei a Katz Maihi rāua ko te kaiwaiata Ihirama a Shadi Zakatan ki te tuhi i te waiata reorua tuatahi ki te reo Māori me te reo Arāpia. Hei tā Te Rauhiringa Brown ka puta tēnei waiata ki te whaiao ki te ao marama a te rā o te kotahi tau i te parekuratanga. He waiata whakamānawa ki ngā pārurenga i hinga ki Ōtautahi. Kia whakatau ai o mātou aroha kei runga i tā rātou whānau, wā rātou whānau, wā rātou hoa, you know, ka, ka hoki nā mahara ki a rātou. Koirā, koirā te mahi o te Māori hei, hei, hei whakarewa ake wēnei tūmomo waiata. Um, ā, he, he rā tino pouri mō Aotearoa. Koinei ngā reo rōreka o ringatoi Katmaihi me kaiwaiata Pirihitiana Shadi Zakatan, me te aha he waiata reorua, ko te reo Māori me te reo Arapa. Ā, ki taku mōhio ko tēnei te wā tuatahi i, i whakatau nei nā reo e rua, ko te reo Māori, ko te reo rangatira, ā, me tērā o nā reo Arabic nō Paretaina, nō tērā whenua. I tūtaki te tokorua nei ki Paretaina i te tau 2017 i a rāua e hopu pakipūmeka ana o te hōtaka He Ao Kotahi. I reira tito ai te waiata nei. I kite au mātou i nā, nā pēhitanga o te tangata whenua. Ā, pērā i te kāinga nei i Aotearoa. Nō reira, koirā te take i tuhi nei wā māua waiata, māua ko Shadi, kia whakaatu ki te ao, anei, ko rātou, ko mātou nā Māori, he ōrite. Hai tā Maihi kāore a Shadi i wātea ki te kōrero. You know, kāore rātou e wātea ana ki te, te whakahokia mai ki Aotearoa nei, ā, ka, ka noho tonu rātou kei raro i nā pēhitanga o tauiwi. Mēnā Kāre, kāre koe e mōhio ki tōna reo, whakarongo ki te wairua o tōna reo. Kai roto tērā, hoho, he nākau Māori. Ki te moana, ka ora ai te wairua. Ka whakarewa te waiata me te whitiata ki te whārangi o He Ao Kotahi hei tēnei rā tapu hei tohu aroha mō ngā parurenga. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.